TCB a publiká e sifranan preliminar pa luna di aprel 2026. Kaminda a bini dilanti e siguiente datonan. Kantidat di bishitante: Boneiru a risibí un total di 18.778 bishitante stayover. Esaki ta representá un bahada leve di 0,4% en komparashon ku aprel 2025, tempu ku 18.858 persona a bishitá e isla. Elisier Angel ta duna mas detaye. Korekto, pa hopi aña kaba, òf pa algun aña kaba, nos tin ta midi e number di turista, e arrival numbers di turista ku ta bishitá Boneiru. Anto, na luna di aprel, berdat, nos por a nota un bahada hopi leve di 0,4%, ku ta alrededor di mas o ménos 100 persona menos kompará ku aña pasá. Anto, esaki tin mas di haber ku menos vuelo kompará ku aña anterior. Anto, esaki tambe ta loke nos a premirá si durante e luna aki, pero nos tabata hopi kontentu si di mira ku e sifranan di durante di luna di aprel, foral e temporada di Dia di Rincon, òf henter siman ku tin hopi evento na Dia di Rincon, por a mira ku tin un subida di bishitantenan for di Kòrsou i tambe Aruba, ku ta yuda stimulá e, ja, e moveshon di turismo riba nos isla. Dus durante di aña, lastu aña ku nos mira ku esaki ta kresiendo, foral tambe ku Dia di Rincon ta un evento hopi importante pa Boneiru. I hopi turista ta bini for di afó pa eksperensiá e evento hopi spesial pa nos aki. Dus ta algu ku nos a nota den sifranan, dus aki tambe nos a raportá na komunidat. E merkado hulandes ta keda e merkado ku ta merkado di mas grandi pa Boneiru. Na aprel nos por mira trobe ku 43% di esaki tabata hulandes. Anto, sigui pa amerikano, ku tabata mas o ménos 22%. Anto, esei einan bo ta mira e verschil ku nos a nota di aña pasá kompará ku aña aki, ku esei a baha un poko. Dia 21 di mei awor, nos tin un presentashon, nos tin esaki un Tourism Joint Update, huntu ku Bonhata i tambe Airport, i tambe nos havenmeester, ku nos duna un tiki mas detaye over di sifranan di parti di kada di organisashon aki. Anto, ku nos tambe un tiki mas den detaye kiko esaki ta nifiká den kambernan, kon nan ta mira okupashon aki, anto kon nan a mira e moveshon i tambe ban skucha di parti di nan si esaki tin un si nan ta mira e diferensia. Pero mi sei nos ta tene hopi gespreknan ku otro, anto nos sa ku tin nan ta nota e diferensia, pero sigur tambe ora ku tin Dia di Rincon tin hotelnan ku ta gosa di e extra bishitantenan aki dor ku nos tin evenemento. Elisier Angel, direktor di TCB, a indiká ku e merkado hulandes ta keda esun mas fuerte debí na e presensia di tres kompania di aviashon. E grupo di mas grandi, ku ta 8.176 bishitante, ekivalente na 43,5% en total. Estados Unidos e di dos grupo mas grandi, ku un total di 4.140 bishitante, ku ta representá 22% di e totalidat. Esaki tin di maken ku e vuelo di parti di Hulanda. Na for di aña pasá nos ta mira ku tin Corendon, òf ja, 2 aña pasá, 2 aña kaba Corendon ta operando na Boneiru ku nan eigen flota, nan mesun avion, anto esaki bo ta mira tambe den e sifranan. KLM ta bastante stabil i TUI tambe. TUI ta tambe ta kresiendo nan flota poko poko. Anto akinan bo ta mira dikon e bishitante hulandes ta mas grandi dor di seat capacity ta pone ku tin mas hulandes na Boneiru i tambe naturalmente mi ta kere e liña ku Boneiru ku Hulanda tin ku otro ta pone ku hopi hulandes ta bishitá Boneiru. E bahada leve ta bini netamente di menos vuelo di Merka. Nos tin un vuelo òf dos vuelo kompará ku aña pasá di konektando Boneiru ku Estados Unidos ta pone ku nos tin e bahada aki.